Biakmi kan Pathian amin thangṭham ko seh. Everybody, you guys did amazing job. Nan thiam tuk hna, all of the kids. Kan fale vialte, kan naule vialte. Give high five to one another. Nan thiam tuk hna. Good job. A hlei kai sia siamah vialte manh lo ngai in lam nan cawnpi hna. Zarhpini fatin te Pathian bia nan chimnak hna cungah upatnak nu le pa aiawh in tuzan ah tuchun ah hin vun pek an duh hna. Nu le pa hna zong Christmas caan a si. A chim kan chim ko hna lai. Nan nan fale te an umnak class i sia siama te laksawng rak pe te hna u. Laksawng rak i khawlh u law rak pe te hrimhrim hna u. Chim lo cu nan thei ti lo nan tuah ti lo i keimah zong vun ka pe bang ve u. Kum khat chung manh lo ngai in kan nau le sia siamah tampi hi college a kai mi an si. An siang kai nak in motor an rak mong an da siro nak hmanh kan pek bal hna lo si ahcun a ṭha lai lo. Cucaah cu nu le pa hna sia siama te hna laksawng rak pe hrimhrim hna u tampi rak pe hna u tiah forhfial kan duh hna i thazaang pek kan duh hna. Tuchun caan ah Pathian bia tawi tein vun in ruahṭi ding ka vun thimmi cu Peter kuatkhatnak dal nganak cang 11 cang khat in cang 11 tiang salai i cang khat in cang nga tiang lawng kha ka hun re te lai. Zaangfah tein cunglei kha van ka bawm law tampi ka lawm. Tuchun ah hin Pathian rian hi zeidah a si? Pathian rian hi zeitindah kan ṭuan awk a si i zeitindah kan ṭuan lo awk a si timi te hi Peter cakuat chung hin vun i hrawmṭi ding kaan sawm hna. Peter nih hi cakuatnak hi cakuat a ṭial tikah hin a hun chim duh bikmi cu pastor hna rian kha a hun chim duhmi a si. Sihmanhsehlaw pastor hna ca lawng si loin zumtu vialte kan caah a hun ṭialmi si i Bawipa nih thlua a chuahmi si kan dihlak nih zeitindah Pathian rian hi kan ṭuan lai timi hika chung tampi hmuh khawh a si. Cute cu vun i ruah ṭi ding kan sawm hna. Kei nih ka hun rel lai. Khrihfa upa hna, kei zong Khrihfa upa ka si ve bantukin kaan nawl hna. Khrih nih temnak a inmi tate pakhat ka si ve i a lang laimi sunparnak zongah kaa tel ve lai. Pathian nih aan pekmi hna turun a khal a khaltu kha si u law Pathian nih zohkhenh hna seh ti aan duh hna bantukin lungtho lo si loin lungtho tein zohkhenh hna u. Ṭuan men hmuh ding men ah si loin ṭuan nan duh taktak ruang tu ah nan rian kha ṭuan u. Nanmah zohkhenh awkah chiami hna kha a uk in uk hna hlah u. Sihmanhsehlaw an in zohchun ding tu si i zuam u tiah kaan nawl hna. Cucaah tuukhal bawi bik kha a rat tikah a ziam kho lomi sunparnak bawi luchin kha nan hmu lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih sunparnak ah hmang ko seh. Ka zawn ah hin Peter nih Khrihfabu hna sin a ca a kuat tikah keimah cu Khrihfa upa ka si i Khrihfa upa ka si bantukin kaan nawl hna i a ti. Peter cu lamkaltu a si. Kan Baibal Cathiang chungah Khrihfa upa ti nan vun hmuh lengmang lai. Khrihfa upa tinak cu pastor ka chim duhmi a si. Kan Lai Baibal hi an rak leh tikah hin hitin an rak leh Khrihfa upa tikah an rak leh. Sihmanhsehlaw Mirang Bible any version zei bantuk version poah ah khin va zoh u law elders ti si lo le pastor ti si lo le bishop ti si lo le tukhaltu shepherd ti khin an leh lai. Hi a ngai ti sin tukhaltu hna keimah zong tukhaltu ka si ve bantukin tiah khin a hun ti duhnak khi a si. Paul zong nih hi te khan theihternak aa tuah tawn. Paul zong nih Philippi cakuat chung siseh, Philemon chung ah siseh, keimah Paul cu Khrih ah nan rian nan rian ṭuanṭi hawi Khrihfa upa ka si ve te khan theihternak ah a hun tuah. Cucu Khrihfa upa kanmah Laimi contact Khrihfa upa kan timi deacon hna khi an si tinak si loin pastor le lamkaltu an sinak kha an chim duhmi cu si. Cun Bible kan rel tikah kan Lai Bible a fiang lo ngaingaimi cu Khrihfa upa tinak zawn te si i kan senior zong nih tampi a chim tawn. Khrihfa upa hi pastor a si, Khrihfa bu upa ti tu hi a si ding si te kha a hun chim tampi. Peter cu Judea ram chung le Jerusalem chungah pastor a si i Khrihfabu zohkhentu a si i missionary zong a si i lamkaltu kha a si. Khrihfabu sining fiangte a hngalmi, Khrihfabu leadership structure, Khrihfabu i hruai ning, i zohkhenh ning, i cawnpiak ning, sining a fiang dihmi mipa kha a si. Jesuh Khrih hrim zong nih Matthai dal 16nak ah hi lungpi nangmah cu lungpi Peter lungtum hi lungpi cungah ka Khrihfabu ka dirh lai i zeihmanh nih a tei kho lai lo tiah a rak timi pa Peter ka si. Pentecost ni ah thawngṭha chimmi tampi an nunnak Khrih lei ah an i mernak i thawngṭha a chimtu pa Peter kha a si. Khrihfabu sining fiang te a theimi pa nih hitihin ca a hun ṭial. Bawipa nih hitihin a hun ṭialter. A hun chimmi cu tunai ka hun relmi ah phun ngai ka hun langhter lai. A phun khatnak ka vun chimmi cu Khrihfa upa hna, Khrihfa upa ka si ve bantuk ah nawl hna. Khrih nih temhnak a inmi tate pakhat ka si i ka si ve a lang laimi sunparnak zongah kaa tel ve lai tiah a hun chim. A hun chim tik Pathian rian ṭuannak ah aa hun ṭemchihmi cu temhinnak kha a si. Pastor ca lawng si loin kan dihlak hi Pathian rian kan ṭuan tikah harnak, temhinnak, hneksaknak hi aa tel chih zungzal. Cucu kanmah lawng si loin vawleicung Khrihfabu vialte hna zong nih an tonmi si. Hruaitu vialte hna nih an tonmi a si. Peter kuatkhatnak dal nganak cang sarih cang riatnak cang kuanak ka van rel law cucu nan van hmuh lai. Atu kum zong kanmah hi thlen kum a si. January zarhkhatnak zarhhnih ahcun hruaitu kan i thleng lai. A tla a kai ti um lo i thlen kha a si. Vawlei aa thlen lengmang bantukin. Cutikah hruaitu kan ṭuan tikah Pathian rian kan ṭuan tikah hin temhinnak hi aa tel zungzal. Filipi dal khatnak cang 20 le cang kuanak zong ah Paul nih fiang te a chim. Pathian rianṭuannak hin temhinnak aa tel ee tiah kha hun chim. Hika zawn ah a pakhatnak ah zeitindah Pathian rian cu kan ṭuan lai i zeidah kan ṭuan awk a si timi a vun langhtermi cu nan tuukhal hna kha an sining hngal u ti si. Kan Lai Bible cu a vun fiang tuk lo Mirang holh in cu a vun fiang ngai. Aka zun vun chim tikin know the know your flocks ti ka hei ti. Nan Nan tuurun vialte hna kha hngal hna u. An sining hngal hna u. Nu le pa hna, na fa khi zei bantuk rawl dah ei duh, zei bantuk thil dah a duh i zei a tuah dah aa nuam, zei dah a tuah aa nuam lo, zei dah ka chim ah aa nuam ti na fa a sining na theih lo a si ahcun cawnpiaknak har ngaingai lai. Atu lio nu le pa hna nih kan ton bikmi hi zei bantuk harnak dah si ahcun fale sining hngalh lo harnak an tong cu. Kei zong Pathian dawtnak in CE ah kum li ka um i fale cawnpiaknak kaa kip ka vak ve i ka hun zoh lengmang tikah nu le pa hna nih kan fale an sining kan hngal lo. Tuchun hin parenting kong chim hi nu le pa kong chim hi ka duh ngaingai nain Bawipa nih ka lungthin hi, hi deuh kong hi chim law ka ti caah hi deuh kong ka van chim lai. Nu le pa kong hi tampi zong Bawipa nih caan a kan pek ti kan hun chim ṭhan te lai. Fale kong kan theih lo tikah zeitindah kan cawnpiak lai i zeitindah kan, kan hruai hna lai ti hi hngalh a har ngaingai. Tuah a har ngaingai. Cuni bantukin Pathian rianṭuantu pastor hna zong ka hun timi hna cu nan tu le hna kha hngal hna u. Zei bantuk minung dah an si, khua dah an rat, zei bantuk dirhmun dah an um ti ka hngal hna u ti ka hun chim duhmi si. Culawng silo hruaitu upa vialte hna zong aho he dah rian ka ṭuan ṭi? Aho hi dah Zeirong dah hi bia chim hi zei bantuk chungkhar dah ratmi a si, zei bantuk minung dah a si, zei bantuk innchungkhar le dirhmun dah rat timi kha na hun theih khawh si ahcun mi hi i dawt a fawi tuk, i theihthiam a fawi tuk. Cucaah cun pastor ṭuannak ah Pathian rian ṭuannak ah a hmasa a hun ra hmasami cu tuu le an sining hngalh hi a si. Pastor te hna zong kan Khrihfabu cu kan kan hun tam ngai tikah kan hun thei lomi hna zong nan um lai. Pastor caah ningzak ngaingai zohchia ngai thil a si. Member hmanh ka member si ti hngalh lo pastor ṭuan cu zohchia ngaingai khi a si hna. Pastor zong nih kan i zuam awk a si. Evangelist tampi nih an i palh ṭheo tawnmi tiah ka ruahmi cu pastor zong kan si ko kan i palh ṭheo tawnmi cu Khrihfabu pakhat nih an kan sawm tikah Khrihfabu sining le a contact hngalh lo le zei bantuk minung dah kan cawnpiak hna i an thlarau an zumhnak dirhmun hi tluk level a si ti hngalh loin kan duh ning poah bia kan chim. Cutikah Khrihfabu ah buainak a tampi a chuak tawn. Rawhrelnak tampi a chuak tawn. Cucaah evangelist tampi nih hin an i palh ṭheo tawn rua ti hin ka hun ruah. Pastor zong kan si ve. Cah cun zei bantuk thawngṭha dah, zei bantuk thlarau ti le rawl dah kan pek hna a hau i zeitindah kan hruai hna a hau i ti, zeitindah kan hruai hna lai, zei bantuk thlarau ti rawl dah kan pek hna lai tiah kan hngalh khawhnak ca ding ahcun kan tu le hna an dirhmun an sining hngalh hi a si. A pahnihnak hun timi cu nan tu le hna kha zohkhan hna u, hruai hna u a hun ti. Cathiang chungah fiang te kan hmuhmi Timote kuat khatnak ngan panga 17 siseh, Timote cu kuat ṭhiamṭhiam Titus chung zong siseh, hika chung zong ah hin kan van hmuhmi cu pastor hna hi Khrihfabu ah hruaitu an si ti hi a si. Hika i pastor hna Khrihfabu hruaitu an sinak hi administration, Khrihfabu leadership pi kha va hruai lawnglawng si loin Khrihfabu chungah buainak a chuah tikah palhnak le sualnak an tuah tikah va kal hna i aw hi a palh, hi a ṭhalo, hi a dik lo tiah sual va phawt hna, remhnak, daihnak va tuahnak nawl khi a hun chim duhmi khi si. Rule over timi nih a vun chim duhmi cu thil pakhat ningcang lo a um tikah pastor nawl ngeihnak in tlang va tlaknak, daihnak, remnak va tuahnak khi a hun chim duh chinchinmi khi si. Cucaah pastor sinak nih hin a hun rami cu lungretheihnak, temhinnak, thilri lungrethei thilri khahnak hin a hun ra. Cucaah Paul nih a hun timi cu Khrihfabu kong ka ruat tik hin lungretheihnak nih hin anan in a kan ane te. Cucu Khrihfabu hruainak kong ah khin a hun ruahmi ka si lem lo. Khrihfabu hi maw a dik lomi cawnpiaknak chungah pial sual hna lai. Khrihfabu nu le va i ṭhen sual hna lai. Fale hi Pathian bia loin ṭhang sual hna lai. Khrihfabu an zawn dam, damloin um sual lai tiah a ruah tuk caah khin cu lungretheihnak cu a hun nanhmi khi a hun si. Cucaah cun Korin kuat khatnak dal linak cang le thumnak zong a hun timi cu kannih cu kut hnawm hnawhnak puanchia menmen kan si. Vawlei cungin hnawm timphur kan si ko e a ti. Kan Khrihfabu chungah kan staff member Joshua pa nih a kan ti tawnmi cu kei cu nan pun nan puanchia hnawhnak menmen ka si a ti. A hun chim khi ka lung hna khi an ho. Pathian rianṭuan a sinak ah a hun chim duh vemi khi a si. Ka i Sunday school nih hmunthur vialte kan hun kan biakinn kan thurmi vialte kha a hun fim dih. A tuahmi kan hmu lo. Zeitluk dah a re va theih hna. Khi vialte khi kan fale hi chimh kan ngeih lo ning hi maw ka khuaruahhar tukmi cu kei zong hi ka lungthin hi a ṭhawng ngai dara ka ti. Sunday kan fale special domi maw chimh a ngai taktak mi pawl ha ka ṭhu lengmang i inn ka ṭin hin lungretheihnak in ka ṭin ve lengmang cu. An dirhmun ka vun hmuh ve tikah hin tampi khi lungretheihnak ka khat. A caancaan cu inn leng hna hin kan dawi tawn hna nan kan fale kan naule hi an vel sual lai, an i si sual lai, an buai sual lai ti kan tlaih hna kan kei le bang hna hi voi hnih voi thum cu an ka thongh ve cang cu tu hi or hna hi dih ka tong len ve. A caan caan cu kan velh ve ko hna lai ti ka vun sum. Chim duhmi cu Pathian rianṭuan tinak hin hruaitu lawng kha rak si loin lungretheihnak tam tu rak um. Kanmah pastor lawng rak si lo, hruaitu vialte kan nan rak si. Ka Bible nih hun chimmi cu Pathian rian kan ṭuan tikah hin ee, hruaitu kan hun ṭuan tikah hin ee, lungretheihnak, tamhinnak a tampi um ee. Cu thi vialte a phortu cu kan si ee tikah a hun chim duhmi ka si. Cucu lunglawm tein kan phorh ding khi Bawipa nih a kan duhpiakmi ka si. EC upa hna zong, OC upa hna zong zeitluk dah Khrihfabu hruaitu hna nan lungre theih ve maw? Khrihfabu nan dawt ruangah. Cu ka hun chim duhmi cu Pathian rianṭuannak hin tam tuk te tenhminnak a um i pastor zong cu cu chung in tlangtlaktu le a nawl a ngeitu bik kan vun si caah khan Bible a ti caah khan hitihin hnawmtim phur kan, kan si a hun tinak kha a hun si. Cucaah cun Timote kuat khatnak ngan panga hlei sri a timi cu Khrihfabu ṭha ti a hruaitu hna hi an hmuh awk a simi a let hnih in an hmuh ding a si a ti. A hlei in phungchim lei le cawnpiaknak lei in a ṭangmi hna hi an hmuh chinchin awk a si e a hun ti. Lahkhah tampi na kan pe u ka tinak salon maw Bible ca ka hun chimmi si. Pastor hna nih an hmuhmi, mipi hna nih an hmuhmi a lat hnih khi Bible nih an hmuh awk a si a hun ti. Cu zeidang si loin khan thilrit an hun phorhnak a hun chim duhmi si. Timote kuat khat ngan panga hmei pakul ah hun tiri mi cu cu bantuk Pathian rianṭuantu hna cu sualnak an tuah tikah mi zapi hmaiah chimhrim hna ding an si a hun tiri. Cu James chung kan vun hmuhmi cu Pathian rianṭuantu hna cu Bawipa nih a let in bia a ceih te hna lai ti si. Cawnpiak hna hi cawnpiaktu hna hi kan mipi nakin Bawipa nih a let in bia kan ceih te lai. James chung zong kan hmuh, Timothy chung zong kan hmuh. Zeicahtiah tuurun a zohkhenhtu kan si caah. A pathumnak hun chimmi rihmi cu nan tu le te hna kha zohkhenh hna u law a hun ti. Overseer, oversee the church, oversee the flocks. Nan tu le te kha zohkhenh hna u. An nun va hrawmh hna u, ngaihchiatnak va turpi hna u, lawmhnak le va lawmhpi hna u, ṭhatnak ah thazaang va pe hna u ti ka hun chim duhmi a si. Khoika kip paoh ah vaa tel dih ti si loin khan tlang va tlak le va zohkhenh le lam ding an kalnak ca dingah hruai kha le zohkhenh ka hun chim duhmi a si. Zo palinak hun chim duhmi cu tu nan tu le te hna kha cawm hna u. Feed the flock. Pathian bia in cawm hna u. Pathian bia in cawm hna u law Pathian bia in ṭhanter hna u ti kha a hun chim duhmi a si. Peter zong Jesuh Khrih nih Johan 21 nak ah hun ton tik a hun timi cu Johan fapa Peter na ka daw maw na ka dawt si ahcun ka tuu le tete kha cawm hna tiah voi thum tiang ka hun ti. Tu le te cawm timi cu Pathian bia in cawm kha a hun si. Nang le kei zong Khrihfabu ah pastor lawng si loin hruaitu kan hun ṭuan tikah hin Pathian bia in a khatmi hruaitu kan si ve awk kha Bawipa nih a kan duhpiakmi cu a si. Hruaitu a simi nih cun Pathian bia a hngalmi, Pathian bia a khatmi hruaitu kan si ve awk a si. Cu panganak hun timi cu Pathian, Pathian biatak a kilvengmi, a dik lomi cawnpiaknak chungin a dik lomi cawnpiaknak a luhnak hna lo Pathian biatak kha kilvengtu kan si ding kha kan rian kha a si. Kan pastor te hna, kan senior le associate hi cu kan pale chan ah hin cun a tlangpi pastor rian an rak ṭuan ka ah hin thlarau tirawlnak hmanh in hin taksa tirawl kha mi member nih kan rak herh deuh caah rian an rak in kawlpi hna. Miphun an kan funfuntom social security, social lei le Khrihfabu Pathian bianak in Khrihfabu member hna rian kan hmuhnak ding ṭha te US kan nun khawhnak ding khua kan sak khawhnak ca dingah zohkhenhnak lei ah khan tampi an rak ṭang i culawng silo miphun funtomnak lei khan an rak ṭang. Atu hnu a ra lai dingmi ahcun kanmah mino hna chan ah hin cun a ra dingmi cu Pathian biadik lo cawnpiaknak dik lo tampi a ra te lai. Atu zong America ram chung ah kan hun theih bantukin zeitluk in dah liberal a ṭhawn ti hi kan hun theih. America ram chungah mino a kan hrawk tuk bik, a kan hrawk bik tu hi a pakhatnak ah liberal ruahnak a si cu. Zeizong vialte a ṭha dih ko lai. Nangmah ruahnak cu nangmah ruahnak, keimah ruahnak cu keimah ruahnak, nangmah ruahnak cu kaa hrawm kho lo, keimah ruahnak a hrawm ve duh hlah. Na ruahmi cu na ruah ning, keimah ka ruahnak cu ka ruahnak timi mano pawl nih tam tuk an ngei. Your opinion is your opinion. Don't try to teach me. Na ruahnak na ruahnak keimah ka ruahnak cu keimah ka ruahnak timi aho paoh cohlan dih, aho paoh kan khat dih, nu le pa kan khat dih, minung kan khat dih. A niam deuh sang deuh kan um lo. Nu zong nih pa si kho, pa zong nih nu si kho ko, nangmah naa ceih kho lo timi zei paoh paoh cohlan dih. Kaupi thil ruah kan ruah ti Pathian bia lo zei paoh cohlan dih ruahnak hi atu lio mino hna nih kan ton cuahmah mi si. A pahnihnak ah mino hna nih kan hun ton cuahmah mi cu drug hi si. Kanmah Laimi mino hna a kan hrawktu ngaingai hi a pakhatnak ah marijuana, sechau le vaping hna hi mino a kan hrawk tuk bik a kan hrawk tuk bik in si. Kei chim duhmi cu a ra lai dingmi atu zong kan ton cuahmah cangmi a ra lai dingmi ah hin cun ka kan biakinn zong hin nu dok pa dok hna nih le rak kan thah te u timi a ra te lai. Hi nu ah a ra te lai. Pastor hna nih zeitindah khakha kan kan kham lai kan zoh kan lai ti kan ralrin a hau cang. Hika zawn ah hin ka hika biakinn ah hin a phunphun party tuahnak maw cawnpiaknak dik lo tampi ah a ra te lai. Kan kan hall zong ah hin ningcang lo in event tuah duhnak tampi a ra te lai. Hruaitu hna kan biapitnak ak cun a hun lang te lai. Khrihfabu a simi Pathian tuu le hna a simi zeitindah kan zohkhenh hna lai timi cu ahcun fakpi in kan i ruah caan a phan te lai. A donghnak hun chimmi cu zohchunh awk tlak being an example for the flocks. Nan tu le te hna ca zohchunh awk tlak va um u law a kan ti. A hlei in a hun chimmi cu toidornak puan kha i ei u law a ti. Toidornak timi tampi a hun nolh. Hruaitu pastor lawng si lo hruaitu upa kan hun si tikah hin Bawipa nih a kan duhpiakmi cu kan hruaimi hna caah zohchunh awk tlak si ding le toidor tein um ding hi a kan duhpiakmi a si. Jesuh Khrih hrim zong Philippi ngan pahnih ah fiang te kan hun hmuhmi cu Pathian a si ko hna hramhram cu Pathian sinak cu cu awkah a rel lo i minung sining tu kha a lak i sal sinak tu kha a lak i nawlngeihnak lam kha vailam cung thihnak tiang kha a zulh ta kha kan hun hmuh. Hruaitu kan hun si tikah zeitindah kan hruai hna lai ti si ahcun toidornak kan hruai hna lai. Pathian nih mingan bik si a duhmi nih cun mifa bik si tu aa zuam ding si a ti. Hruaitu si kan duh tikah hin toidornak in a hme bik tu si hi kan i zuam ding tu Bawipa nih a kan duhpiakmi cu a si. Cun culawng silo zeidah nan tuah lai lo timi ka hun chim rih hoi. A pakhatnak hun chimmi cu lungtho lungtho lo si loin lungtho tein nan tuu le hna kha nan khal hna lai, nan zohkhenh hna lai tiah kha a hung kan ti. Hnekchommi in Pathian rian a ṭuanmi si loin lungtho thanuam tein rian a ṭuanmi kha kan si awk kha a si. Bawipa nih a hun a kan duhpiakmi cu nangmah cu mipi nih an in thim ruangah EC nih nan thim ruangah bupi election ah hruaitu na si ruangah thim na si ruangah na ṭuan ding ke si loin nangmah tu nih aw Bawipa nih rian a ka pek i hi rian hi Pathian rian a si tiah lungtho thanuam te tu khi na ṭuan ding tu khi Bawipa nih aan duhpiak deuhmi cu si. Pathian rian hi i hnek chom in rak ṭuanmi rak si lo. Lungtho thanuam te tu in rak ṭuanmi kha a rak si. Paul hrimhrim zong kha Filipi cakuat thongtlak Filipi cakuat cu thongtlak cakuat si. Thong a tlak lio ah ca a kuat hna a timi hna cu harnak ka tonmi thong ka tlaknak nih hin Khrih thawngṭha tu a karhter le lam ee. Cucaah cun i lawm ko u. Thawhnak a ka petu Khrih thawng in zei zeizong vialte ka tei khawh ko hna ee a ti. Pathian rian kan ṭuan tikah hin Tamhinnak tampi a ra lai. Hnekchom si loin lungtho thanuam te tu in kan ṭuan ding hi Bawipa nih a kan duhpiakmi cu a si. Hruaitu pa vialte hna zong Pathian rian a ṭuan a ṭuan lai ning upa vialte hna zong lungtho thanuam te tu in Pathian rian hi ṭuan hna usih tiah hika zong hmunhma zong sawm kan duh hna. A hun tari cu Miaknak kawl si loin toidornak lungthin tu in Pathian rian kha nan ṭuan awk a si. Khrihfabu hi hmunhma i cuhnak a si lo. Miaknak kawlnak hmun a si lo. Min ṭhatnak kawlnak hmun a si lo. Pathian Jesuh Khrih sunparnak peknak hmun a si. Amah rian cu lungtho thanuam tein le toidor tein ṭuannak hmun a si. Pathian rian kan ṭuan tikah keimah ka ruahnak thengmang e nangmah keimah ka ruahnak keimah keimah timi lungput si loin Bawipa caah si ko seh timi lungput tu in kan ṭuan awk a si. Toidornak te tu Pathian rian kha kan ṭuan awk a si. Kan lungthin kan lungthin mipi he zeitin tu dah kan lungthin aa khah lai i Pathian rian he zeitin dah lungrual te tu in kan ṭuan lai timi tu hi kan ruah kan ruah ding ka Bawipa nih a kan duhpiak mi a si. Hun chim rihmi cu uk in uk hna loin a zoh in nan zohkhenh hna lai i a hruai nan hruai hna lai te kha a hun kan ti rih. Mirang holh cun not being lords over a ti. An hmai ah tukhaltu hna nih tu nan khalmi hna kha an hmai ah bawi bantuk va um hna hlah u. Siangpahrang bantuk va um hlah u. Uk in uk i tim hna hlah u. A hruaitu in hruai hna u law ta kha a hun chim duhmi kha a si. Kamah zong nu le pa hna zong nan fale kha uk in uk hna hlah u. A cawntu in rak cawnpiak hna u. Efesa ngan paruk ah siseh fiang te kan hmuhmi cu nan fale kha an thi hung hna seh tiah ti hna hlah u, Pathian bia tu in cawnpiak hna u law ti kha a si. Khrihfabu zong hruaitu kan si tikah hin kan hruaimi hna uk in uk si loin a hruaitu kan hruai hna ding le Pathian duhning tu in kan hruai hna ding le kan zohkhenh hna ding tu kha a si. A donghnak a hun chimmi cu zumhnak ah a vaivuanmi si lo ding hi kan rian a si. Zumhnak a vaivuanmi hna cu James nih James a ngan pakhat nih a chimmi cu thlichia nih a choihmi rili tilet bantuk an si. Pastor pakhat, tukhaltu dirhmun pakhat i zumhnak hmanh aa fiang lomi, zumhnak a vaivuanmi minung cu Timothy cakuat kan rel tikah cun a khua le fai lo. A rian hi aa din awk a si ti tiang kha Bible chung kan hmuh. Zeicahtiah zumhnak le hin patak te hin Bible nih hin pastor hna nih zumhnak le hin patak tein nan mipi nan cawnpiakmi minung hna le nan khalmi tu le hna kha nan zoh hna lai, nan kilven hna lai ti kha fakpi in Bible nih a kan cawnpiak caah hin kanmah Baptist hrimhrim zong hi kan Baptist history zoh tikah hin Pastor kan kan i lak tikah Pathian rianṭuanmi kan i thim tikah hin a pakhatnak qualification kan an zohmi cu a zumhnak a si hmasa. A zumhnak an zoh, a thawngṭha chimnak, a cawnpiaknak khi an zoh hmasa. A luanciami kanmah Baptist kan i hruainak ah mu. Kan hei ka chim duhmi cu Pastor lawng si loin hruaitu a simi nih cun Khrihfabu ah upa a si cangmi, mino upa a si cangmi, Sunday school siasiama a si cangmi, Khrihfabu ah department le ministry le board a hruaitu a si cangmi nih cun na zumhnak hi naa fian bak a hau. Na zumhnak hmanh naa fian lo cun zeitindah na board le na ministry le na department le na committee na hruai khawh hna lai? Zumhnak ah aa fiangmi nulepa hna zong zeitindah kan zumhnak kan i fian lo ahcun kan fale te kan hruai khawh hna lai? Zeidah na cawnpiak hna lai? Zumhnak ah aa fiangmi, a vaivuan lomi kan si ding tu hi Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Tukhaltu bawi bik cu Jesuh Khrih kha a si. Kanmah pastor le hruaitu lawng hi hruaitu kan si lai ti ruat sual lai usih. Kanmah zong hi a kan hruaitu Jesuh Khrih um ve. Kanmah zong tu kan si ve. Kan tukhaltu cu Jesuh Khrih kha a si. Tukhal ṭha Jesuh Khrih kha a si. Tuchun ah hin sawm kan duhmi hna cu Atukum hi thlen kum a si lai, hmaikum in hruaitu upa hna tampi kan hun ra lai. Cutikah Pathian rian kan ṭuan tikah hin Bawipa nih a kan cawnpiak ning Bible ning tein ṭuan hna usih. Khrihfabu ah Bawipa nih a kan cawnpiakmi a Bible ning te hin Khrihfabu ah rian ṭuan hna usih law Pathian rian a simi tu ṭuan hna usih law a si lomi ṭuan hna hlah usih. Cutin cun Khrihfabu kar kan hlan si ahcun kan Khrihfabu a dam lai i kan Khrihfabu Bawipa nih thlua a chuah lai i Bawipa nih a sunparnak caah hman ko lai timi te tu chun caan ah sawm kan duh hna i Pathian bia kan hrawm ṭimi Bawipa nih a sunparnak caah kan hmanpiak ko seh.